Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, qalallahu teala fi muhkemi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim, Ve la te'kulû mimmâ lem yuzkera ismullâhi aleyh ve innehu lefisq. Sadaqallâhul azîm. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım! İnsannıñ tabiatı, ahlâqı, insanlar arasındaki munasebeti ve eñ emiyetlisi, imanı onıñ aşağanı ve içkeni şeylerinen pek bağlıdır. Bunıñ içün er bir insan aşqazanını ne ile toldurğanına diqqat etmesi kerek. Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, bir hadis-i şerifinde böyle buyurğandır, İnsannıñ tolduracağı eñ yaramay qazan, qursağıdır. Kelecek nesillerimizniñ alim, ahlâqlı ve imanlı olğanlarını istesek, milletimizniñ Rabbimiz tarafından qorçalanıp aziz ve şerefli olğanlarını arzu etsek ve eñ emniyetlisi, Rabbimizniñ rizasını qazanıp em dünya, em de ahirette bahtiyarlıq beklesek, elâl qazanıp, elâl aşamaq ve aşatmaq tırışmalımız. Çünki er bir aş genetik bir yapuvğa saiptir. Ahlâqımızğa ve imanımızğa tesir ete. Ve bu, evvelâ, ananıñ balasına emzirgen sütünden başlay. Bunıñ içün bu aşlarnı ketirgen babalarğa büyük mesüliyet tüşe. Bir milletniñ başqa millet içinde yoq olmasınıñ sebepleri pek çoqtır. Olardan bazıları, öz ana tilinde laf etmemek, diniy ve milliy degerliklerge, qıymetlerge köz qapatmaq, aşalğan aşlarğa, içilgen suvlarğa, yapılğan al ve areketlerge diqqat etmemektir. Haram aşap, aram içken, aram söz aytqan kimselernen beraber olğan birevi, bütün degerliklerni coyıp, yoq olmağa yol tutqan demektir. Bunıñ içün, men musulmanım degen birevi, neniñ yahşı, neniñ yaramay, neniñ elâl ve neniñ haram olğanını pek yahşı bilmesi ve ögrenmesi kerektir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizim içün aşalması haram olğan şeylerni şu şekilde haber etmektedir, Sizge ölü ayvan etini, qannı, domuz etini ve Allahtan ğayrı başqasınıñ adına soyulğan ayvan etini haram qıldı. Amma qıyın vaziyette olğan kimseler göñül istegi olmadan ve ölçüli, yani ölmeycek qadar aşamalarında günah yoqtır. Şübesiz Allah bağışlayıcı ve merhamet saibidir. Baqara suresi, 173 ünci ayet kerimesi. Başqa bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyura, Ölü, qan, domuz eti, Allahtan başqası adına soyulğan, boğulıp urulıp, yükseklikten yuvarlanıp ya da başqa ayvan tarafından öldürilgen, yırtıcı ayvanlar tarafından parçalanğan ayvanlarnı aşamağa haram qıldıq. Canları çıqmadan evel soymağa yetiştirgeniñiz elâldır. Tiklengen taşlar, yani putlar içün kesilgenler, yani soyulğan, fal baqıp qısmet qıdırmaq içün soyulğan ayvanlar sizge haram qılındı. Bularnıñ episi. günahtır, dep buyura Allah Maide suresiniñ üçünci ayet kerimesinde. Aziz qardaşlarım, haram ve elâl çoqu haram olğan şeyniñ azı da haramdır. Bile-bile elâlnı haram, haramnı ise elâl sayğan kimse dinden çıqar. İşte, bir şeyniñ haram olması onıñ zararlı olğanını köstergen. Haramdan uzaq turmaq içün yeterli qadar elâl vardır. Haramğa alıp barğan yol haramdır. Yahşı niyet haramnı elâl yapmaz. Bir şey haram ise, er kes içün haramdır. Şübeli şeylerden qaçınmaq dinimizniñ talabıdır. Zaruriyet alları, sıra tışı allar haram şeylerni elâl yapa bile. İşte ayet kerimeden ögrengenimiz kibi. İşte bu qaideler er bir musulman tarafından bilinmeli ve yaşayışına bir ışıq, bir nur olmalıdır. Hutbemni, hutbe başında oquğanım ayet-i kerimeniñ mealinen, manasınen bitirmege isteyim. Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde En'am suresiniñ 121-nci ayetinde buyura, Allahnıñ adı añılmadan soyulğan ayvanlarnı aşamañız. Allahu Teala bizlerge öz aş qazanlarımıznı, qorantalarımıznıñ fertleri olğan bala-çağamız, apaylarımız, qadınlarımız ve elâldır dep satqanımız ve bazı vaqıt elâl olmağan aşlarnı elâl etip, bütün müslüman qardaşlarımızğa elâl aşatmağa tırışqan qullarından cümlemizni Allahu Teala eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve abda'an nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadaqallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebî Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Alî zevi's-sıdqi ve'l-vefâi ve anil ensâri ve'l-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne ve'l-mu'minât ve'l-muslimîne ve'l-muslimât el-ahyâi minhum ve'l-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya erhamer İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-'adli vel-ihsani ve itâ'i zil-qurba ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve-lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta, Şübesiz Allah, adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik. Fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.